vez estamos con este instrumento que lo conocemos como el ruach. Lo hacemos los sonidos del cielo. Es un instrumento que es un sueño cual yo tuve. Se lo puede clasificar como dentro de la familia de los idiófonos. Es con carrizo y se lo frota. Vamos a frotarlos con diferentes elementos. Tenemos una varilla metálica, tenemos una varilla de madera, tenemos un cubierto plástico. Y si ustedes habrán visto nuestro otro instrumento, la zambomba, vamos a usarla ahora aquí. Su sonido es diferente porque como tiene una caja, actúa de manera como que de amplificación, ¿no? Muchísimas gracias y este ha sido el ruach.